Ka dibaliak ka dalam rumah atau sakapek se? Tu. Pinangnyo limo nan panuah. Baa mangko limo? Rukun Islam. Baa mangko rukun Islam? Karano pinangnyo harus pinang lacak namonyo. Ado aia satitiak dalam pinang sinan bamain di karayo. Nan aia satitiak dalam pinang tu kiasan dari zat jati Allah Taala tu. Anan tahe an yang bukan aja sagalo macam tu. Ndak kawa baco dah situ, ko lah kaji ka bawah, surah. Rukun Islam. Baa mangko ampek kambiangnyo nan panuah, buliah nan pacah duo tigo. Babaliak ka limbago Adam baliak. Tatkalo limbago Adam ka ditampo dek malaikat nan barampek, pandang mamandangnyo. Caliak mancaliak Israil, Israfil, Mikail, Ismail. Jibrail, Israfil, Mikail. Apa tadi? Ya. Baru gambianyo ampek, dek karano mangko batampo mambuek gambia. Nan kato dari lagam adat batampo, kato dari Tuhan Allah batampo lo mambueknyo Nabi Adam. Walaupun beko disambuang kajinyo ado 35 taun lo nyo tadi, sabalun rohnyo tibo. Sagalo macam, banyak kajinyo sinan di rantau. Sadahnyo paliang jauah jarak. Ndak ado kini surang Allah jo nagari nan malakukan. Tarakhir basobok di ambo taun 72-an di Kayu Tanam. Dulu sadah ndak dari karateh plastik tu doh. Bapadek rancak-rancak jo kapuran. Ado kapuran basalapah. Cuman dah batumbuah aluihnyo tu salah kaca tu. Sudah ditutuik, awak pai maidang. Talatak ko sin carano urang, carano kosong. Carano di rumah pangka tu masinnyo duo, kalau adaik sabatang panjang. Carano si pangka nan panuah ciek, carano nan ampiang-ampiang baisi ampiang indak ciek. Awak mambaok kampia pai maminang di tenggek ni carano nan indak basak, nan indak panuah tu. Tibo di siko lah sudah makan, atau kok diagiah makan urang, kok indak mangato dulu, dianta carano ko. Sudah dianta carano ka urang saketek lai, kian kanakan, dianta saketek lai. Dek urang nan daging tu nyo angkek sangkek. Sangenek angkek sangkek tu nyo tinjau jarak sakali. Kutiko pidato lah sudah, di ujuang pidato urang nan maantaan siriah ko beko malin putiah mangarang sangkok-sangkok di karang di alaman, cabiak siriah gilianglah rokok, nak sanang hati bapadoman. Kan bana baitu kato sabananyo, nan kawan tadi bana di kami, saponyo, jan siang bapiari tembak elok kacak ka mak lah sadang. Insya Allah, siriah kami cabiak, pinang kami gatok. Caliak siriah, nampak tampuaknyo, ndak balaleh doh. Diambiak kapuran sadah. Bukak sabukak ko kiro ratak sadah ko, tando ndak gadih nan padusi lai. Tu mangko banamonyo paninjau jarak. Iko nan tarjadi di Pariaman taun 61 di Sunua, lah kami teliti dari kampus. Dek karano sadah ko ratak, urang lah datang barami-rami pai mamutuih etuangan, tantu barombak etuangan baliak. Dek barombak etuangan baliak ko tagaklah mamaknyo, baranek eh. Asa lai namuah pulang ka rumah kamanakannyo, mambayia nan bayia. Itu nan tarjadi 8 ringgik wakatu itu, 8 ringgik apehnyo. Dek karano kamanakannyo ndak elok lai. Anggak ka samo tajun jo aia basuah, asa lai namuah balek jo kamanakannyo ko, anggak samo tajun jo aia basuah. Lai tahu dek induak tu, nan samo tajun jo aia basuah ko? Lai. Indak doh. Marapulai pulang sanjo tu, kalau saisuak, dek karano sumua di lua, saluruah aia padeh-padeh lado labiah piriang urang ko bakumpua ka panci dah. Iyo, ndak buliah babuang doh. Roh samacam roh ado di balakang. Kanai urang beko, tamandi tu anaknyo, mako bakumpua di panci. Pagi jago lalok, marapulai turun pai ka aia. Adek ari lah tarang, aia basuah batajun lo ka balakang rumah. Nan aia tajun, nan aia basuah ndak baliak lai, marapulai ndak lo pulang lah doh. Tu samo tajun jo aia basuah. Itu nan tarjadi. Di dalam Al-Quran, sabalun tibo di adaik sabatang panjang, mestinyo nan maminang itu laki-laki ka rumah padusi. Baca Al-Quran. Itu mangkonyo sampai kini urang di Makkah tu kecek urang, wabah tu jadi ado bisuak taragak maliek, alah, itu kini. Taragak umroh, pai mancaliak iyo lah. Laki-laki banyak gaek-gaek dak bini sinan. Karano bayar mahal tu dak talok inyo mambayar, kalau iduik inyo sederhana. Dek karano harus mambayar mahal. Di Minang ditambah sangendek. Pinang maminang. Dilakek pitua, manyaluduak bungkuak, malompek patah. Kalau awak urang padusi nak iyo, datang lai urang jantan. Kalau urang jantan nak iyo jo anak awak, awak lo datang ka rumah urang. Nyo netralisir di Minang ko karano partarungan Parpatiah jo Katumangguangan. Tapi ciek syaratnyo, syaratnyo, manakuak ari ijab jo kabul harus di rumah parampuan. Dahulu, baa mangko harus di rumah parampuan? Karano induaknyo nan tahu anaknyo baranti sumbayang. Ditakuak ari tanggal 16, lah ampiang ka putuih, sabanta angku ko ka balakang dulu, nyo cari anak gadihnyo mah, ko ka dalam biliak, ko sadang di dapua nyo. Hei, tanggal 16 nyo, 2-4 bulan lai sasudah kini, manilantang anak gadihnyo. Unda dulu mak uwo, majuan sapakan suruik 15 ari. Baliak gaji ka bawah tu, ka Zakaria, baliau. Niscaya kata akal, katiko anak sadang indak sumbayang tu disarahan dek ayah jo khutbah nikah, ditambah kalimah tauhid, ijab jo kabul. Sabab dalam mambaco khutbah nikah tu, saandak-andak alainyo ayah. Dek ayah indak pandai, mako berwali ka pak tua, kalau dahulu berwali ka angku kadi. Angku kali. Ai nak sadang bakarak onden, diantanyo kali jo khutbah nikah dek ayah ka urang lain. Pambuktian nan tarakhir, tahun kapatang. 100 perceraian di pengadilan agama, salah satu pengadilan agama, bamain ambo jo mahasiswa ambo padusi barampek di lua paga. 100 carai, di bawah 6 tahun perkawinannya, 6 tahun paling tinggi, 79 datang bulan di Jokowi. Bararti urang nan nikah ndak salamaik ko, bacakak se taruih. Tuan Allah taragak mamobai ka ati ambo. Ko ka ati ambo, ha, supayo baulang kawinnyo baliak. Baulang jo kampurnyo baliak. Mangkonyo acok cakak. Carai ka sakali tu, pai-pai liak, baru baulang jo kampur sakali lai. Ndak bisa jo rajak tukik tu lai, apo kasian. Kalau dahulu kan rajak tukik se salasai kalau di bawah 40 ari. Ah, tabayang adaik sabatang panjang, lain. Saluruah caro berlaku samo. Pakaian berlaku samo. Carano berlaku samo. Pangulu ampek di Minang berlaku samo untuak Minangkabau. Ma pangulu nan ampek, pangulu juadah, Pinyaram namonyo, pangulu samba, Randang namonyo, pangulu urang padusi, Bundo Kanduang galanyo, pangulu kaum laki-laki bagala Datuak nyo. Lai indak tasingguang urang padusi ko, kalau ambo kecek Bundo Kanduang padusi, nan manuruik adaik? Lai indak? Ko tasingguang ko ndak? Bundo Kanduang nan manuruik adaik itu samo banyak jo pangulu. Sia Bundo Kanduang ko, kunci tarakhirnyo, urang nan pernah kawin carai, kawin carai duo kali indak berhak jadi Bundo Kanduang di dalam adaik. Sadang mauruih urang surang sudah pandai tu. Apo lai ka mauruih kaum nan padusi sampai jo inyo. Lai indak berang, ado nan laki duo kali ko ndak? Dah ado duo kali. Saya ada lagi. Hampir. Hampir. Tolong siap-siapkan pertanyaan. Ambo lah manyadiakan diri jo komandan ambo tu, janji jo wali nagari alun lai. Ambo manyadiakan diri di siko sampai asar. Jadi tolong siap-siapkan pertanyaan, sajo. Kalau lai lagi awak jo wali nagari nasi makan, awak makan sasamo. Sudah makan beko, diulang baliak sampai asar. Ambo lai dunsanak ambo sikonyo tu, ka lamo-lamo na ambo ndak ado karajo ari ko doh. Kukuah batanyo sajadi-jadinyo, ndak ado tinggo jo pitih tu. Lah. Adaik salingka nagari. Kalau lah cukuik rasonyo adaik sabatang panjang, awak jatuahan adaik salingka nagari. Nan ma adaik salingka nagari? Mestinyo adopsi dari adaik sabatang panjang itu manjadi adaik salingka nagari. Apo adopsi salah satu contoh? Manuruik adaik sabatang panjang, siriah duo kabek, di awak duo limpan sajo jadi. Tu adaik salingka nagari tu. Sapakaik tungku nan tigo sajarah. Terjadinyo adaik salingka nagari tu mupakaiknyo pangulu cadiak pandai ulama. Cadiak pandai ko kalau tibo di urang Koto Piliang, arah ka ilia ko manti dinyo ko. Arah ka Muaro Pingai, sampai ka Gupuang 13 Kateh, sampai ka Bukik Sileh, ka ma-ka ma tu, dinyo pakai manti ko. Di awak manti ko di langgam nagari Batipuah, walaupun di bawah payuang panji ranah Batipuah ko, di bawah payuang panji Tong Gadang, di awak nan banyak tu basabuik cadiak pandai. Sangenek bana nan mamakai manti. Sabutan. Amun pakai urang nan batigo ko, tungku nan tigo sajarangan. Salah iyo pada baca. Salah iyo pada baca. Kalau bukan. Awak ka iduik ko tanyo. Kan iko tungku nan tigo sajarang ko harus samo jarak yo. Iyo samo jaraknyo ko. Iyo, kalau tajarak ciek lai masak nasi ko. Tasuliah pariuak. Itu andaknyo niniak mamak di nagari ko. Ndak pangulu se nan gadang sorang, bari maaf, Bang. Mantang-mantang walau pangulu tu lah gadang lah sorang, indak. Kalau untuak nagari, untuak kaum, harus ambiak jarak nan samo di nagari. Harus diambiak jarak nan samo dalam kaum. Pangulu, ulama, cadiak pandai. Samo jaraknyo. Ilimu ulama, ilimu pangulu, ilimu cadiak pandai ko dijalin kateh manjadi tali tigo sapilinan. Ilimunyo nan tigo sapilin tu manjadi pakaian satiok individu andaknyo. Kalau pakaian satiok individu, mako lakeklah pituahnyo saciok bak anak ayam. Ndak saciok bak ayam. Dalam buku Saciok bak Ayam, tanyo jo Pak Saprudin. Ayam tu kalau di kampuang ambo, di kuku, asa lah panang ayam tu lah buliah diambiak mah. Suaronyo lah duo tu, bapatek ciek, lah bakukuak ciek. Pacah awak. Nyo nan tapek tu pituahnyo saciok bak anak ayam. Paham ko bak anak ayam? Talua dalam songkok tu ampek lahianyo. Lahia kini lahia duo, pacah. Bisuak lahia tigo, pacah. Bisuak lahia ciek, pacah. Lahia kaampek, lahia lo, kok kaduo, kok katigo, pacah. Ampek macam tingkat kelahiran. Jantan batinonyo samo suaronyo, salaginyo banamo anak ayam, nyo manciok suaronyo. Itu analogi awak dalam kaum jo dalam nagari. Satu suaro awak. Jo suaro.